Anuukkut. Qangami. Ullumikkut arfininngorneq. April 13-iat 2024. Periarfissiilaarniarlunga arlallit eqqartuerneqartoq soqutigisorujuugamikku eqqarsarsimavunga pilersaarutaanngitsumik ullumikkut livelaartuuvunga. Tassami nalunngisassitut sapaatip akunnera taasiarlunga livertuaannangajavinnikuullunga taakku akuttussilaarnikuupput. Siulittaasunngorneq soorunami Naleqqami aamma piffissami atuinartorujuummassuk taanna immaqa tupigineqarunanngilaq. Immaqa una insilaarukku aamma siulittaappartilaarlugu. Taavalu inatsisissatut siunnersuut pingaarutilissuit eqqartoqattaarneranni sooruna. Nå, kusassaatitaqarunartoruna una imaattua. Nå, taannaqa. Taannaqaani inequnarnerulaarunaraluartunga. Kisianni ullumikkut tikilluaritsi aallakaatitsilaarnissannut. Apeqquterpaaluit qularinnginnakku aamma takkussinnaasut. Ilarpassuisami soqutigisarigamikku aalisarnermut inatsisissatut siunnersuutaasoq. Minnerunngitsumillu aamma raatiukkut inersuarmi oqallinneq aallaavigalugu immaqa aamma paasinninngitsut arlaqarsinnaallutik sunaana eqqartoq, sunaana aporaassutaasoq. Ippassaq raatiumikkatta oqallinneq pilaarparput aamma taamaammat ullumikkut taamatut oqaasertalilaarniarlugu eqqarsaatigininni uaniissimavunga nalunaarutigereerissavara aallakaatitsiniarlunga imaanni misililaassavara ullumikkut kikkut peqataarusunnersut apeqquteqarusunnersut immaqa aallaavigalugu aamma aallakaatitsilaaginnassaanga. Maluginiagaralu unaavoq ulluinnarni pisussaaffinnik suliarisassanik annertuunik qamani gangimi, oqanngippunga ataatsimiittarfitsinni ataatsimeeqattaajavittarneri ilutigalugit angumersinngitsooqattaalertortaarpunga livernissanut. Taannalu iluarivallaanngilara nammineq. 2018-imili qinigaagama aallakaatitseqattaartalernikuuvunga misigisakka inersuarmi politikeritut aammalumi qanoq suliarineqarneri kingunissaat imarisaat eqqartorlugit pisuaannarnikuullunga. Aluu Aapili, ja, Aapili eqqaasilaarpaanga. Tamassi malinnaasuususi, suminngaanniit malinnaanersusi. Taavalu aamma ilassisaqarniarussi, taggingaqarniarussi takanna kommentarini allanniarisi. Ullumikkut aallakaatitsivikka pingasuugamik. Uanga Facebookinni, Naleqqap Facebookia, taavalu aamma YouTubeikkut. Malinnaarusuttut erseqqissaassutigilassavara una, misissornianngilakka kikkut malinnaanersut. Aatsaat allaffigitikkama live-ileruit ukuasi malinnaassapput takanna isertuussarinngilara matoqqasumik ingerlatsinianngilanga. Aluu Binti, Sisimiuniit, Steffen Nuummiit, Ranarsimik Knud Ole Lundblad, tamassa, Ilulissaniit Bent Ole Filemonsen. Qasariannguit Pavia Geisler, aluu. Tassa 40-ni sinnipallaareerpugut malinnaarusuttut. Taamaammat massakkut nalugunanngilassinga ilaatigut politikererpalaarnanga immaqa oqartarama. Aamma aloorsiu Arctic Jakob Berthelsen. Aamma TikTok live ikinniaruk. Tassa eqqarsaatigigakku, TikTokimi allamik misilillaaqalaarusuppunga ullumikkut, takulaarlugu una naammassippat una Facebookikkut, YouTubeikkut taamaallaat aallakaatilaarlugu allamik misilittarneqarusukkama TikTokikkut. Allat takunikuusakka iliuuserisaat ilaalaarusunnagu, kisianni nutaaliulaarusukkama. Taanna TikTokikkut aallakaatitsilaarumaarpunga. Una immiussanngorpat malinnaarusuttut tassami TikTokimi assigiinngitsunik marlunnik peqarpunga profilinik, politikerit taavalu inuinnaq. Taallugu. Kisianni paasereerunarpoq ajornakusoortorujorujorujussuusoq inuinnartut qinigaagaanni aallakaatitsinissaq. Aluu Tikkili, aamma Nuummiit. Jonas Hansen, Qasigiannguaniipput ilaasuli. Anna aamma Nykøbing Morsimi ilissivoq. Aluukkut Helene Sofie Sandgreen aamma. Aammalu Kangerlussuaq soorunami Chris. Qamanngaanniit. Nuannersua tassa unneqqarillunga taassavara qinersisartukka amerlatsikkiartornerat ilutigalugu. Malinnaasusi ilissi amerlatsikkiartortarpusi aamma. Imatut paasillugu ilaasa immaqa kanngugilaartarpaat sianiittut apeqquteqarlutik, uanga aalisartuunnginnama aalisarnermut inatsisissaq apeqquteqarnianngilanga imaluunniit uannut qanoq una sunniuteqassanersoq nalugakku apeqqutiginianngilara, tassa ilissi aamma periarfissikkusuppassi aalisartuunngikkaluarussiluunniit ilissinnut sunniuteqassagamik aalisarnermut inatsit assersuutigalugu. Ammasumik oqaluuserinissaa. Taava eqqartulaarniarlugu siullertut oqaqattaarnikuugama aalisarnermut inatsisissaq saqqummiunneqartoq, tassa Siumukkut Inuit Ataqatigiillu politikkiat tassani saqqummiunneqarpoq. Massakkumut taanikuunngisara ersarissumik ullumikkullu immaqa siullerpaamik taasassara. Siumukkut Inuit Ataqatigiikkullu aalisarnermut politikkeqaratik atorfilittat allamiullu aallaavigalugit inatsisissami suliaat aallaavigalugu tassa politikkiat. Namminneq politikkeqaratik. Nalunngilara assigiinngitsorpassuarnik oqaloqattaarnikuusut, kusassaaqattaarlutik, nalerarmi qanoq politikkeqarami tikissavakka taakkua. Kisianni una aalisarnermut inatsisissaq sioqqullugu ukiuni kingullerni marlunni Siumukkut Inuit Ataqatigiit inersuarmi gangimi sumi tamaani aperinikuuagut qanoq politikkeqarassi, suna angorusukkissi, suna takorloorpisiuk, suna tunngaviua aalisarnermut inatsimmut. Massakkut takuarput tunngaveqaratik, politikkeqaratik, atorfilittat suliaat politikkeralugu allamiut nuannaartinniarlugit, nunatsinninngooq tamatta nuannaartissinnaannginnamitigut aalisarnermut inatsisissami siunnersuuteqarput. Utoqqatserpunga una pinnguarisorujorakku neriuppunga ajorinngikkissi. Ullumikkut taamatut livernissaa aallartisalaarniarpunga. Aamma soorunami malinnaalaartarama piffissaqartillunga Facebookikkut. Qaqutiguuleraluttuinnarpoq ajoraluartumik imatut paasillugu imaanngitsoq soqutiginnginnakku kisianni ilaasa nassittarpaat politikkikkut qalliffimmut tunngasut. Werner Mikiassen, haluu Pele, qanoruna, uatsilaaq, haarnaveeqqutikka, atilaariarlugit. Haarnaveeqqutikka, atilaariarlugit. Hans Lars Steenholdt, malinnaavoq aamma Lukas Steenholdt Ilulissani taggerlugu. Lars Jørgensen Ilulissani. Ivalu Kaspersen, 3900-miit. Amerikaner Ove, ja. Niels Berthelsen, Nuummiit aamma. Oqaatigineqartut inersuarmi qanoq isumaqarpat? Inatsisissap siunnersuut qanoruna imalik? Ima nuannersunngulaarlugu taalaassavara uanga, Naleraq Siumumi Kuno Fencker nalilerlugu imatunngooq imatut isumaqarmat, pissaqartut pissaqarnerulernissaannik ujartuipput imminut kusassalaarlutik soorunami taamaasiortarneq ajunngilaq. Kisianni taanngitsuunga siullermik kisianni sungujupparput eqqunngitsumik paasitissiisoq. Kisianni paasinngitsuunga imarisa inatsisissap siunnersuutip. Taavalu uagut oqariartuutigeqattaakkagut. Una paatsuunga inatsisissaq qanoq imaqarpa? Taavalu oqariartuutiginikuusara uanga aallaqqaammulli 96-imi kukkussutaasut uteqqinnginnissaat. 96 kingorna raajarniutit ilisaateeqqat angallatit taakku 200 sinneqarnikut ullumi qassiuppat oqarta qulit 15-it. Nalunngilarput amerlanngitsut. Taakku suminngaanniit piuppat. IOK eqqunneqarmata. Taamaammat Kuno salluliorluni oqarluni ukua imatut uagut perusuppagut. Paasisimannginnamiuk uagut politikkeqaratta. Atorfilittat suliaanniit aallaaveqanngilaq, oqariartuutigut. Uagut oqanngilagut pissaqartut peqarnerulissasut. Oqartuunut ilikkagaqarfigilaartigit taamani kukkussutaasimasut. Taamaammat innersuutinngilarput toqqaannaq IOK-nik eqqussuinissaq. Allaat Jens Napaattuup oqaluttarfimmi taava Kommuniusimasunut, soorlu Qeqertarsuup Kommunianut, Ilulissanut, assigisaanullu taakku pisassat tunniunneqarsinnaagaluarput, tassanngaanniillu aalisartinneqarlutik. Qulakkeerniarlugu illoqarfitsip iluaqutiginissaa. Taamaammat taamatut eqqunngitsumik paasitissiisaqattaarnera, paasisimanagu oqallinneq inersuarmi, naak periarfissarigaluarlugu Naleqqamut toorsinissaminik Kuno Fencker aammalu Siumut toorsinatik qaangiinnarniaraluarlugu. Oqallinnermili tupiginerpaasara tassani politikkikkut oqalliffimmut tunngasortaajuvoq. Naalakkersuisoq una toorsisoq. Naalakkersuisoq Jens Napaattuumut toorsilluni, nikuilluni inersuarmi oqaatigigaa naamerluinnaq Naleraq siuttunngussanngitsoq. Siumut arlaata oqartikkamiuk taamatut. Ilumunnginnami Siumut taamatut oqariartuuteqanngilaq. Naalakkersuisoq una, aap, Siumumiippoq, Siumumi naalakkersuisuutitaq. Kisianni naalakkersuisunut taakku oqariartuutaat. Sooq taanna nalunngilara? Uanga namminersornermut inatsimmi allaqqasut kina kalaaliummik pillugu naalakkersuisutut oqariartuuteqarama imatut, imatut inissisimavoq isumaliutissiissummi. Naalakkersuisut siulittaasuat ingerlaannavik tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq, nej, taanna naalakkersuisut politikkerinngilaat. Naalakkersuisut siulittaasuat najuuppoq uani oqallinnermi. Ataasinnguamilluunniit akerlilinngilaa. Tassa naalakkersuisut tamatsinnut sullissisussat isumaat. Ila Siumut siulittaasua Erik Jensen aggersagaavoq radiomi ippassaq 12. april oqallikkatta. Aqagu sapaammi 17-ianni, pingasunuunngunarpoq, jo, 14-ianni. Aqagu sapaammi 15.00 aallakaatissagunarpaat, tusarnaarniarisiuk. Aamma oqaluleriasaarpoq qanoq kikkut sumi aggersagaasimanersut naalakkersuisunut isumaqatiginninniarnermut. Naalakkersuisutut oqaluleriasaarpoq. Salluliorluni. Eqqunngitsumik paasitissiilluni. Tupinnartorujorujorujuk taama tutsuiginassuseqartiginatik ingerlatseriaaseqarnerat. Taamaammat aluu kammak Scoresby Sundimiit malinnaasoq Ken Madsen. Washingtonimi Pitsi Høegh malinnaavoq, kakkaak, qanoq kiak taaka imaluunniit nillerpa. Svendsimi aamma Nikolaj malinnaavoq, Maniitsumi YouTube-ikkut. Andreas aamma Aalborgimiit Malakiasenni. Aluu, Helena allalaarsimavoq, takoqqaarpalluinnarpakkit, Siumut IA qanoq, nikuunngisaannartut, allaat atorfilittat illersorneqartut, nunami oqaluttarfiit, ataqqinarnersaannik tusaallugu, alianaqaaq, kamaamerneqaat, qaat. Tassa, uanga ataqqivara soorunami nammineq isummerusunngikkaangat kisianni anillerput, ja, soorunami ullumikkut una aamma puigoriga ukiut sukutitaanniinnersugut. Sisimiuni aamma Peter Olsen, aluu Niels P. Christensen. Malunnartua uaniikkami oqallinnermi suna imarineraa, aluu Riku, suna imarineraa tikinneqanngivippoq annerusumik oqalliittarfimmiilluta. Taamaammat oqartunga Siumut siulittaasua akeqqersimaarluni aasiit Naleqqamut, imatummi, imatummi, ilissi sallulioqattaarpusimik oqarluni oqanngilaq ila, oqanngilaq sallugusi kisianni eqqunngitsumik paasissineqarluta, ersisaarineqarluta. Nassuiarniarsarigaluarparput uagut oqaatsit pilersitarinngilagut, naalakkersuisut saqqummiussaannik allaqqasut taakkartorpagut. Aalisartukillisaaniarnerat Inuit Ataqatigiit Siumukkullu inatsisissami siunnersuummi allaqqavoq. Inuit Ataqatigiit Siumukkullu oqaaseqartuat illersorpaat inatsisissami siunnersuut. Naaperiaasuusaarniarput, matunngooq mikrofoni qamippata qamani inersuarmi ataatsimiinneq unippata, ataatsimiititaliami matoqqissumi isumaqatiginninniarumaarpugut. Ila, ataasiaannarlungaluunniit uanga peqataanikuunngilanga ataatsimiititaliami isumaqatiginninniarlunga angusaqarniartumik. Naamerluinnaq. Aatsitassunut inatsit kingumut qiviarsiuk. Unagooq ukuanngooq paragraffi allanngussapput persuarsiorlutik kinguartitsisaqattaarput Siumukkut. Taava naalakkersuisoqarfiit allat tigorusunnerullugit sunaaffa inissinniartut asuli tusaqqusaalaarinnartut Inuit Ataqatigiinnut. Ila kimeerunnikuugami taannartaa. Kisianni Uanga massakkumut malinnaaffiginikuusanni pingaartorujussuaq tassaavoq uagut politikkerput, qanoq Steffen, partiit allat eqqartornatigit politikkersut sammeriartigu. Kattornannguaq pingaartorujorujussuugami erseqqissassallugu allat massakkut suliaat eqqartoratsigit. Uagut qanorsuarluunniit politikkeqaraluarutta soqutiginnginnamik, tusaarusunnginnamikkit, kaffisoqataanikuuvugut naalakkersuisoqarfimmut ataatsimut, naalakkersuisuugallartillugu Karl Tobiassenip. Kaffisoriaannarnikuuvugut erseqqissarneqarlunilu isumaqatiginninniarnianngilatsigit. Taamaammat uagut politikkerput soqutaannginnami uani. Una soqutaavoq allat politikkiat Siumut aammalu Inuit Ataqatigiit. Aana atorfilitta suliaat, allamiut suliaat, allamiut nuannaartinniarlugit isummerfigisaat oqaasertaligassaq. Nukappiannguaq aamma Klemmentuup aamma allatut pingaartorujuugami. Partiit allat asuleertut Partii Naleraq kisimi ilumoortuua. Naamik. Taamaammat tusaasinnaavatit illersuisorujorujuupput massakkut soorlu aalisarnermut inatsimmut. Kisianni suna tunngaviua taamatut isummernermut. Ila inatsimmi allaqqasut tamaviisa tikissinnaanngilagut. Kisianni uagut qanoq oqarsimanersuta, -luta Siumukkut ilaata avammut siammarterniarsarivaat uagut ima tunngaviit eqqarsarpugut. Tusarnaarsimanata aammami najuutinnginnami tassani oqalunnerata ingerlaannaq anisarami inimiit Jensi qaqingaangat. Taamaammat siammarterineq pingaartorujuugami aamma oqaasertalissallugu. Atat, kisianni eqqartukkatit imminut illersorsinnaatinnagit iliornersortutit ikkak Frederik Nielsen allattoq. Tassa torrak, taamaammat inersuarmi periarfissaqarnikuupput aperissallutik. Uanga massakkut eqqartukkakka siammarterillutik aamma sineriammi oqaluttarsimallutik pigamik. Uagut qanoq isumaqarnersugut. Taamaammat aatsaat taanna. Uagut oqaluttarfimmiitilluta aperisinnaanikuullutik apererusunngitsut. Taamaammat aamma immaqa uunga sangutissinnaavara. Immaqa una kingulleq apeqqutagaa piluaannaq. Aluu Pele, sooruna Siumukkut IA-llu AG aalisartuniit illersorneqarpasillugu oqaloqattaartut. Tassa politikkikkut pissaaneq tassaniitikkusukkamikku aningaasat aqussinnaaniarlugit. Oqaatsit eqqartukkakka uanga aamma massakkut immaqa sangutissinnaavugut tassa ujartugaalaanni, ilaasa anniarilaartariuneramikkit Siumukkut IA-kkut politikkeqaratik inissisimanerannut eqqartuileraangatta. Uagut erserissumik politikkeqarluta inissereernikuuvugut. Imatut paasillugu. 96-imi kukkussutit uteqqinnagit inatsit aaqqitassatut oqariartuutiginikuuarput. Taava qanoq isumaqarpa? Stine Remesen allappoq taakkuuku nunarput ingerlakkaat artorpasip. Suu, taakkuuku ingerlakkaat. Taamaammat aamma uagut inersuarmi oqartugut ataqqivarput aana politikkiat. Nalunngilarput. Tassa taanna ataqqilluinnaqqissaarlugu oqariartuutigaarput. Taamaammat aamma eqqartuigaangatta Jens Napaattoq oqaluttarfimmi oqarpoq. Uagut arlaannik saassuteqalissagaluarutta tulliani allannguissatta aamma ilarivaat. Soorunami. Kisianni immaqa imarisaanni politikkimut sangulaarutta. Pingaartorujorujussuuvoq eqqaassallugu aamma aalisartut killisaaniarnatik oqaloqattaarput, kusassaaqattaarput. Namminnerlu siunnersuutiminni ikilisaanissaq kingunerissagaa allaqqalluni. Aalisakkat immaqa Ilulissat eqqaaniittut eqqaagutsigit ukiumut qalerallit 10 ton sinnilaarlugit pisassiissutigineqartut ukioq manna. Biologi innersuussutani 5000 tonsimut appartussat. Qanoq anguneqarsinnaava aalisartut ikilisarnagit? Imaluunniit una aamma neriorsuutaat suna tamaat oorisiorfiginerulerlugu inississasoq immaqa taanna upperineqartoq. Takutinnagulu qanoq. Fødevarestyrelse ataasinnguamilluunniit iliuuseqarfigiumanngilaat nalitusaannissamik nunatsinni periarfissiisinnaasoq. Taava nuannersuup una AG-mut tunngasoq. Arlalippassuarnik aporfeqarami inerisaanissamut. Taamaammat aamma eqqartukkatta ilaanniippoq uagut piginnittuunermut isumaqatigiissumik atsiorusunnata inissisimanerput marlunnik oqaqarlutik ingerlatserusunneq uagut akuersaannginnatsigu. Politikkikkunnguaq akuleruttassanngilagut suliffeqarfissuarnut. Sooruna taava qujaali annertoorujussuarmik inissiteriasariaqarpoq. Sooq assigiimmik pinianngilagut. Allaat Naleraq sumiippa? Ila nalunngilagut inuit ilaat eqqaamaagaat 96-imi kukkusut kingunerisaanik suliffeqarfissuaq ataasiakkuutaat qanoq eqqartorneqartarnersut. Paasilluinnarparput. Tassa taamaammat aamma oqariartuutigaarput inatsit tamanut nalinginnik atuutissaaq. Qujaali immikkut pisinnaanngilarput. Massakkumut killiffik inatsit maannamut atuuttoq aallaavigalugu killiffeqarneq arsaarinninniarneq eqqartuleramikki siammarterinermik taallugu pisariaqavissutut taallugu tupigilaarpara oqariartuut. Imatut paasillugu. Inuit ataasiakkaat qinngareqingaanni, ajoreqingaanni allaat suliffeqarfiit pingasuinnaat atiisiut taallugit inississinnaagaanni ajoraluit taamatut oqaraanni pissaaneqarnerat namminnerlu ajorisinnarlugit piginnittuuneq inunnut ataasiakkaaniittoq 10 procentimut, 12,5 procentimut qaffallugu piniaraanni uagut akuuffiginngisarput, taava tupinnalaarami oqassalluni uagut una Naleqqamit pisoorsuit illersorigut. Akerlianik aamma qiviaraanni suleriuseq pingaarsimaqimmat inunnut ataasiakkaanut piginnittuussuseq arsaarinnissutigalugu kikkunnut tunniunniarlugu allanut pulatitsiniarluni tunniussisoqarniarluni arsaarinnissutaanianngillat. Royalimut arsaarinnissuteqarluni tunniussiniarluni siunertaqarluni. Akiitsorpassui Royalit immaqa akilersinnaatinniarlugit inissiiniarneq. Uanga eqqumiigisorujorujorujussuuara ineriartortitsinermillu taallugu. Akiitsoqarneq ineriartortitsinerunngilaq. Soorlu aamma mittarfissuarni nalunngereerput. Aningaasarparparparujussuarnik attartuillutik inerisaaniarpunngooq. Sinneralu suna tamaat ajortoq. Kikkunnut tamanut pisuussutigeqattaalereerlugu. Ajortussaatinngilara taamani amerlanerussutillit aalajangigaat, soorlu aamma uani aalisarnermut inatsimmi aalajangiussassaat. Kisianni tupinnalaarami Naleqqamut sualummik isornartorsiuineq. Inuit Ataqatigiit Siumukkullu kukkussutaat uatsinnut tutsinniarneqartarnerat. Kangerlussuarmut tunngatillugu isumaliutissiisut qiviaraanni, tunaartaasut inatsimmit qiviaraanni, allaqqavoq Kangerlussuarmut tussasoq. Allaat qassinik ilaasunik aqqusaartalertussat allaqqanikuuvoq sivisoorujussuarmik. Nalunngilara aamma eqqunngitsumik qanormaa, paasissutissiissutitut taasaraa, Siumumi siulittaasuusup. Naamik taamaasinianngilagut, naamik imaattortoqanngilagut. Massakkut kingulleq anillattoq. Ila taamani naamik mittarfiup takissusaa ataasinnguamik meterinnguamilluunniit naalinnianngilaq. Nå, 300 meter sinnerlugu naalivoq ataasinnguamilluunniit oqaaseqartoqarnani kukkusimallutik. Massakkut kingulleq naalakkersuisuusup, taava, tassa aqqusaarniartunngooq, nammineq akilersussavaat. Agguaqatigiissillugu qiviaraanni, Nuummi timmisartorsuaq mittarniarpat oqarta 10.000 kronerlutik. Kangerlussuarmilu mittassappat timmisartorsuaq, 600.000-erluni. Taava kikkut 600.000-erlutik taakkua angalassappat. Ila imaannaanngitsorujuugami tunngavilersuutigisaat. Taava inoreerusaaniarlutik siunnerfeqarnertik. Aamma tassa takutereernikuusaat mittarfinnut, inatsimmi. Taavalu aamma kiffartuussinermi isumaqatigiissummik uanga isumaqatiginngeqisanni. Kingunerisaanik inissisimasut. Oqariartuutigaarput asuli oqanngilagut inoreerusaaneq siunnerfigigaat Inuit Ataqatigiit Siumukkullu. Inuit Ataqatigiit ammasumik eqqartoreernikuuaat. Imminut akilersinnaassuseq aallaaviussaaq nunatsinni najugaqarneq. Sumiiffiit akilersinnaasut kisimik napatikkusuppaat. Tassa politikkerneq taannartaa ajortussaatinngilara isumaqatiginngilara. Siumukkunniit Naamik, taamatut siunertarinngilagut oqalussinnaarlutik iliuusaat allaalluni. Naleqqamiit ajoraluartumik Naalakkersuisut siulittuutaasuunngilanga uanga. Oqarsinnaallungalu uunga ingerlanerput ajorpoq, aaqqissiuk. Kisianni iliuuserisinnaasara tassaavoq sunnerniarsaraluit tassunga ingerlatsisoqannginnissaanik. Kisianni naaperiaasuusaartarnerit tassa taanna ajuusaarutigisara. Siusinnerusukkut taanikuusara ilikkagaqarfigalugulu. Siumumi ataqqinartutut inissisimasoq ilaasortaasut Inatsisartuni taamani mittarfissuarnut tunngatillugu. Danmarkimiikkatta Folketingimi naapitaqarluta ammasumik oqarluni naamik akerliusuusaaratta taanna allanik angusaqarniarluta. Taamatut suleriuseqarneq eqqumiitsoruugami uannut. Imaassinnaavoq nalinginnaasuusoq, imaassinnaavoq tassani immaqa ilikkagassaqalaartunga. Kisianni iluarivallaanngilara taanna. Ullumikkut qiviaraanni 96 kingorna IOK eqqussuunneqarmata iluaqutitaqarpoq. Kisianni aamma ajoqutitaqarpoq. Ajoqutaasa ilaat tassaavoq sumiiffiit ataasiakkaat aalisakkanik niuersinnaajunnaarlutik isaatitsiujunnaassappata. Qiviaraannimi 2,5 procent siunnerfigineqartoq pisassanik Upernaviup eqqaani, 2,5 procent tassani 150 tonsiuvoq. 150 tonsima qassiumaa katilluni 10.000, jo, 10.000 tons sinnilaarpaat Upernaviup eqqaani 10.070-iugunarpoq. Taava 150 tons eqqartuinnarutsigit 2,5 procentiusoq. 2,5 procenti Paamiuni 7,5 tonsiuvoq. Taama kiilumut assigiipput akia. Taamaammat sumi piginnittoorusunneruit Upernavimmi 2,5 procentimik imaluunniit Paamiuni 2,5 procentimik. Assigiimmillu tassani qanoq oqassaanga. Najugaqassuseq aallaaviulluni. Siumut siulittaasuat ippassaq aamma tusaavara kalaallinngooq illersuipput. Amerluinnaq. Kina kalaaliunersoq inissisimaffigerusunngilara aamma Siumukkut. Aatsitassannut inatsit eqqartoratsigu. Inatsisinut aatsitassannut naalakkersuisut oqarpoq ataasinnguamilluunniit etnicitet tassa kalaaliuneq aallaaviussanngilaq inatsisini. Taamaammat aamma piniarnermut inatsit malillugu allaqqavoq najugaqartussaasut Kalaallit Nunaanni. Taamaammat paamiormiuuguit ila soorunami 2,5 procent pissarsiarerusunnassaqaaq Upernaviup eqqaani 150 tonsiusut kiilumut assigiippata. Kisianni taanna eqqoriarnissaa ajornakusoorami kingunissaa qiviaraanni. Ooriutillit taamaallaat pisinnaanissaat. 2,5 procentimik pisussaateqaruit avannaani imaluunniit 2,5 procenti Paamiut eqqaani tassa allamik pisoqarsinnaanngilatit. Ilarpassuarnik naammarujorujorujussuarpoq. Kisianni immaqa ullumikkut eqqartukkatsinnut atatillugu uagut taava qanoq takorloorneripput eqqartulaarsinnaavara. Ammasumik tamaat eqqartorsinnaanngilara isumaqatiginninniarusukkaminngooq ataatsimiititaliami. Taamaammat politikkitaa eqqartulaassavara. Nunatsinni kalaallit illersorniarsimasuugutsigit kinaassuseqarluta inissisimassagaluarpugut. Allaqqanngilaq kalaallit pisassaqarsinnaasut. Kalaallit Nunaanni najugaqartut danskisulluunniit innuttaassuseqanngitsut pisisinnaalissapput. Allamiut soorunami nuannarissavaat oorinik pissarsisinnaassagunik. Kisianni aamma politikkitsinni ersarissumik taavarput aaqqiiviginissaanik siunnersuutissavarpugut aamma ullumikkut pituttorunnaarlugit Royalimut assersuutigalugu kisiartaanngillat nalunngilara. Kisianni Royali uagut pigisaqaarput. Kusanartutut isiginngilarput taakku umiatsiaaqqanut motorinullu aningaasalersuippata pituttorlugit. Royali bankiugami. Royaliuna aalajangertariaqaraluaripput suuniarpa. Tunitsivik. Suuniarpa. Sooruna kvotanik tunioripput pisortat pigisaat. Allaallumi ukiorpassuarni namminersortuunikut arsaarlugit Royalip peqarnerulernissaanut eqqartuisut. Taamaammat immaqa aatsaannaq Steffenip apeqqutigisaa, talerperliunersugut imaluunniit inuit ataasiakkaat iluanaarsinnaanerat ajunnginnerutikkissi. Apeqqutaagami suna eqqartorneripput. Kiffaanngissuseq uagut eqqartortarparput kisianni innuttaasut akiginagit. Kalaallit pisinnaatitaaffitik inissillugit soorlu taasisinnaanermut namminiilivinnissamut aammalu aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermut aammalu takornarialerinerup iluani tassa aningaasarsiorfiit kalaallit illersorlugit Kalaallit Nunaanniittussagaluarpugut. Taamatut inissisimasoqannginnamik ullumikkut kalaaliorusunnginnamik partiit. Imatut paasillugu inissikkusunnginnamik inatsisitigut allat inissereernikuusaat. Naggueqatigut eqqartortarpugut Canadamiittut. Naggueqatigut tassaapput kingoqqiffigineqartut arlaatigut ilaqutaasut. Qallunaaq maanga nuunnikoq kalaaliua? Ilaasa taava oqalissapput, tassami kalaatigut oqaatsigut ilikkarpagit. Taavami kalaaleq, kalaallisut puiornikoq, qallunaanngorsagaanerup aqqanik, taava kalaaliunngila? Taava Aaja Chemnitz Larsen Inuit Ataqatigiinniit massakkut ujartorpaat, naamik sumi inunngorsimaneq aallaaviussaaq. Passimut ilisarnaammat imaattorpaa. Naalakkersuisorlu partiiqataa tassanngaannaq oqaaseq, naa, immikkoortitsinianngilagut kalaallinik allamiunillu. Taava imaannalaarluni ataqatigiinnginnami politikkiat. Sooruna taava taanna eqqartortuaannaripput. Immaqa Kimmi una taasa, Royal Greenland privatinngortillugu taamalu politikkimik peerlugu. Naamik, Royali namminersortunngorsassanngilaq. Privatinngortikkutsigu allannguaqassanngilagut pissaaneq allanut nuuginnassavarput. Kvotanukua kalaallinut periarfissatut inissittariaqarigut. Kalaallinut piorsaaneq suliffeqarfiit namminersortut arlalippassuit torraanerujorujummik inissisimaffigivaat Royaliminngaanniit. Kommentarini uani suliffeqarfiit ataasiakkaat pulaffigerusunnginnakkit namminersortut piginngisaat. Kisianni tamassi nalunngilasi qanorluunniit nuannarigitsigaanni nuannarinngitsigaanni suliffeqarfiit ataasiakkuutaat Royali kisiartaavoq kalaallinik siuttoqanngitsoq. Maanna najugaqarusunngitsulluunniit. Aqumiui qiviaannarsigit. Taamatorsuaq ajornartorsiuteqanngillat allat. Taamaammat politikkikkut oqaluleraangatta piumasaqarluta kalaallit aqumiussapput. Postboksilerlutik najugaqarluni maani Savalimmiormiut inissisimapput nuna qavissuullutik. Taamaammat nikittoqanngilaq taamani Siumup massakkut siulittaasua aamma oqalulermat, imatut perusuppugut. Una oqariartuut isumaqanngilaq pisuussutigut tunniutiinnassagami kikkunnulluunniit. Tassa taamaammat una aamma oqaatigipput EU-koolersorneq peqqinnartuunngilaq Kalaallit Nunaannut. Iluartortaqarpoq, ajoqutitaqarpoq. Qulakkiigassarput tassaagaluarpoq nunatsinni sillimmasiisarfeqarneq aammalu bankeqarneq attartuititsisinnaalluta nunatsinniit kalaallinut. Aamma allat aap, kisianni kalaallit pingaarnerutillugit massakkut oqalliseqartarpugut. Taavalu qiviaraanni, sillimmasiisarfiit taavalu aningaasaliisarnerit ineqarnermut tunngasut nunatta avataanut akiliutaagami tamatigut. Nunatsinni kaaviiaartinneqanngivikkami. Aamma utoqqalinersiutit taamaapput. Taamaammat aamma akerlereqaagut taakkua. Kukkussutaapput akuersissutigineqarnikuunerat. Nalunngilara ataasiaannarlunga tusanngilara naalakkersuisut ataaseq sualummik, Inatsisartut aalajangereeramik taamaattagarput naamerluinnaq. Inatsisartut kukkoqattaaginnaavillutik inisseqattaalerput. Uuma ersiutaata immaqa annerpaatut isigakku uanga. Inuit 40 sinnilaarlugit avataasiorama pisassaqalissaanga. Uule. Ukua apeqqutai ilai akunnattuungaffigilaarpakka, qanoq akissanerlugit siunertaap apeqqutaani paasinngitsuulaarakkit. Taava kisianni tamaviisa akumerisinnaagunanngilassi ullumikkut. Kisianni nuannersorujuppoq allatasi ilarpassui. Ila assigiilaamik eqqartuimmata neriuppunga ajorinngikkissi taamatut oqaloriarlunga imaattulaariga. Kisianni ilumoorumik una ilissimiunut suniarpisi? Taanna paasinartorujorujuuvoq apeqqut. Amerlatsikkiartorput paasinnikkiartortut taavalu suli paasisaqarusunnerusut Naleqqap suna anguniarneraani. Aalisarneq nunatsinni iluaqutaassappat. ILO 169 eqqartorattaarnikuuara siuinnerusukkut aamma UNDRIP. Aatsitassanut aamma taanna atuuppoq. Kalaallit tassa nunap inoqqaavinik kingoqqisuusut, inunnit kingoqqisuusut. Pisinnaatitaaffeqaraluarput immikkut inissisimanissaminnut. Sooq pingaarpa? Danmarkimi illit massakkut najugaqarlutit ilinniaruit nuussimaguit suliartorlutit sunaluunniit aallaavigalugu Danmarkimi nuukkallarsimaguit nunanullu allanulluunniit aqagu nunatsinnut uteruit pulasinnaassannginnavit massakkut kalaaliluarneq aallaavigalugu naalakkersuisooqatigiit ingerlatsigamik. Allamiut tikilluaqquniarlugit. Taamaammat aalisarnermut inatsisaat nammineq politikkeqarfiginagu qangalili oqaluuseriumanikuunngilaat ataatsimiititaliaq sulitinnikuuaat taavalu allamiut isummertillugit qanoq kalaallit aningaasarsiussappat siunissami. Uagut isumaqatigisarput uaniippoq. Nunatsinni iluaqutaanerusumik inissittariaqarpoq. 96-imi ajoqutit tamaasa uternagit iluartortai tigullugit. Taavalu 96-imi aalajangiukkat nalimmassagassat suliaralugit. Qanoq paasisassaava? Sooruna taama tigussaagitsigu oqaaseqarpit? Ataatsimiititaliamiitikkamikku. Uagullu malugisarput tassaagami. Inersuarmi oqaatigisatta ilaat. Uagut naaperiaangatta massakkut siunnerfigisaannut. Oqarluta ilumoorami tassa aajuku amerlanerussuteqartut partiit marluk. Aamma ippassaq oqallikkatta radiomi taasaat Siumut Inuit Ataqatigiillu aaqatigiittorujuullutik siunnerfeqatigiillutik sulinerat ilutigalugu aappaagu aatsaat qinersissaagut. Suleqatigeeqqittussaagamik qinersinerup kingorna aamma. Taamaammat taakku marluk partiit mikinerit soqutiginerit ingerlasinnaanerat tunngaviuvoq aamma uagut sissuernitsinnut sorusukkaluarnerpugut. Aatsaat takulinnginnatsigu neriorsueqattaalissagamik aamma tullissaanut qineqqusaarnissaminnut taakku torrattulissagut ajortuliagut tamaasa uagut nammineq aaqqissagut. Ajornartorsiut uaniikkami. Massakkut taakkartoraangatsigit una aaqqittariaqarpoq, una aaqqittariaqarpoq, itigartissavaatigut, nammineerluta kingusinnerusukkut saqqummiullugu aaqqiissutissatut. Utoqqarnut oqallinneq qiviaannarsiuk. Naleqqami oqaatigaarput, ukua paragraffit ajorput, ukua aajuku sunniutissaat. Nalerarooq asuli oqaluppoq. Siumut oqaaseqartartui qasseriarlutik taamatut oqaluppat, Siumup ilaasortai, sineriammi, sumi tamaani. Aarit, Inuit Ataqatigiit aamma taamatut oqalussinnarlutik, allannguutissat siunnersuutissaqariasaarput, oqaatigisagut allannguutiginiarlugit. Tupinnartorujuugamik malinnaavigalugit taamatut sangujoraartumik talerperliuneq, saamerliunerlu, partiip iluaniitillugu, namminiilivikkusunneq, namminiilivikkusunnginneq, partiip ataatsip iluani inissisimatissinnaallugu, nikeriarnaveersaartitsiinnavillutillu. Taamaammat una oqallisiginerani siammartigassaq oqangajappunga. Ima taaneqarsinnaasoq. Qanorluunniit uanga inuttut isumaqaraluaruma suliffeqarfiit ataasiakkuutaat imaasisariaqarpoq, arsaartariaqarpoq, ukorsiinnguinnaq oqaatigisariaqarpara aamma inatsisartuuvunga. Partiimilu siulittaasuullunga. Suliffeqarfik arsaarniarutsigu allat aamma nalinganik pissavagut. Assigiinngitsunik pisinnaanngilagut. Qanorluunniit inatsit, uteqqippara inatsit, pinnguarfittut taamatut inissisimaffigineqarsinnaannginnami. Oqariartortuarsinnaanngilaq Royali inuiaqatigiinni iluaqutaammat, akisussaaffeqarmat, taamaammat immikkut pisariaqarparput. Taava nipeqartippaat namminersortut tamarmik nunatta karsianut ajoqutaallutik, innuttaasunut ajoqutaallutik ingerlatsisut. Tassa nalunaaqutaat uani aalisarnermi inatsimmi partiit sinneri tamangajammik illersugaat. Naamik, utoqqatserpunga. Naalakkersuisooqatigiit partiit taakku marluk Siumut Inuit Ataqatigiillu imaattugaat. Uanga taanna paasisinnaanngivikkinga. Aalisartukillisaaneq ingerlanniagaat akerlilersoqattaarpaat. Naamik, aalisartukillisaanianngilagut. Inatsisimilu allaqqasoq taamatorluinnaq inissisimalluni. Nalerarlu oqarpat taamaasiulerpusi, naamik, Naleraq asuli oqaluppoq. Imaannalaarami erloqinarsisarami qanoq atuarsimanngikkunikku assortuussutigalugulu oqallissinnaagatta aali qinikkatut inissisimasugut. Søren Brandt una allattoq immaqa takulaarukku qanoruna allattoq. Inuit Ataqatigiit aamma Siumut aalisartunik ikilisaanerat sunniutereernikuuvoq ajoraluartumik. Qaqereernerma kingornatigut aalisartutut inuussuteqarneq ingerlannikuuara nammineerlunga angallatinnguaqarlunga umiatsiaqarlungalu piniuteqarlunga. Akuersissutinik annaasaqarnikuuvunga utertinniarsarigaluarlugit itigartajaarpakka ukiukka pissutigalugit itigartajaarpunga ajoraluartumik. Tassa aalisartut ikillisaaneq ingerlakkamikku. Ilumoortortalerujuuvoq una tigussaasunik arlalinnik peqarpugut ilumuupput uani oqaatigisaa. Sooruna ukiui uniffigisarigut? Inuiaat kalaallinngooq pisuussutaat. Naamik, inuiaat kalaallit aallaaviunnaarlutik Kalaallit Nunaanni najugaqartut pisuussutaat. Nå nej. Immaqa naqqitassarivaat. Kalaallit Nunaanni najugaqartut ukiut tallimat sinnerlugit najugaqarnikut. Kisianni aamma qaammatit arfinillit maani najugaqarnikut danskisut innuttaasuillit taasisinnaasut taamaasillugit inatsimmi allannguisinnaasut 30 inorlugit ukiullit inatsisaat. Ila taamatut takisuuliutigalugu illarnartunngulaarlugu, qujanartunngulaarlugu taasinnaagaluarpara. Ukua ataasiakkaat inatsit eqqartuleraangatsigu isumaqatiginartunik ilaqarami. Ukua ajorput. Ukua ingerlatsinerit isumaqatiginngilara. Paasilluarsinnaaqquttoorpara. Kisianni tassa uteqqissavara. Inatsisartut uagut isummerfissarput. Inatsit sinaakkutaasussaavoq. Taassuma iluani sulisoqarsinnaassaaq. Qanoq takorloorparput. Inatsimmi takorluulaarsivoq oqariasaaraluarutta. Ukorsinnguina biilersinnaanermut inatsimmut nunatsinnut akisussaaffiginialerparput. Taamaammat Siumut qinersisartui taamaallaat kørekortereersinnaapput taxanut. Royal tassa taamaasiniarsarivaat. Iluaqqusaarfittut inissiffigalugu. Sumiiffiit ataasiakkaat ujartorfiginagit qanoq taakku pisassanik iluarusersinnaavugut. Kisianni aarsaarsisarneq tassa atuunnera, atuuffissaa naligiimmik inissittariaqarami. Ajorinngilarlu ammasumik taanna taasinnaavara Inatsisartuni partiit politikkeqarlutik oqariasaassappata ukorsinnguina uagut kissaateqanngilagut 2,5 procent sinnerlugu raajarniarnermi inuit ataasiakkuutaat piginnittuusinnaanerat. All right, isummernerussaaq. Kingunissaa kia taava suussappat? Inuit 40 taava piginnittuulissapput raajartassanik. Assersuummi tassani. Qalerallit eqqartortorujuugatsigit raajanut sanilliutiginngilaarlara. Raajarniarnermi silarsuaani inuk ataaseq 2,5 procentimik pisiassaqarsinnaappat, pisassat 100.000 tonsiusut, tassa 2,5 tons pisassat pigisinnaasaat inuup ataatsimi. Kisianni taava piginneqatigikkuit inuit sisamaallusi tamassi 2,5 procentimik pigisaqarsinnaavisi? Naa, una inatsit malillugunngitsoq. Nalunngilara ukua killiginnitsit eqqartunngikkikka, assersuutigalugu atoriga. Kisianni sisamaallusi katillugit taava 10 procentiuteqassanngilasi. Taava tunisariaqassagasi pigisasi ilaat. Imaluunniit immikkoorlusi suleqatigiinnasi. Taava eqqartulaarsiuk, takulaarsiuk una eqqarsariartaaseq atorneqartoq. Illit massakkut suliffeqarfiuvusi, ilaqutariinni assigiinngitsunik pigineqartut. Taava pigisatit pigiinnarusukkukkit avissaartitissaasi immikkuulerlusi. Pisortat pigisaannut nuussuiniaannarlutik innersuussisoqarsinnaanngilaq suliffeqarfiutersi taava immikkoortitiinnassavarsi. Taava suna anguneqassagami, ila tupinnartorujorujorujuugami taanna eqqarsariartaaseq. Anton Linden, han mallaqaraluarpoq, takilaarami tamaat takusinnaannginnakku. Una Aallaqaassutaat imaattoraanni. Anton, han allakkami. 1996-imeersup inatsit assigiinngitsorujuugaa radarniatut nunguttoqassanngimmat procentimik killiliisoqarpoq, 200 procent peqarnerit, peqarnerulinnginnissaannut mianersuunneqarmat, selskabit inuillu ataasiakkaannginnaat pisassaannik pigisaqalissanngimmata siammasittumik pisassat amerlanerullugillu pigineqarnissaat siunertaralugu. Naleqqap akerlerivaa 2,5 procent tassa killiliinngitsumik inatsisiliorusukkassii. Naamik. Tassa taanna ajoraluartumik malinnaasimanngikkakkaanni sualummik oqallinnermi inersuarmi. Naleqqami assigiinngitsunik siunnersuuteqarnikuuvugut, kisianni aamma unneqqarillunga taassavara aap teknikkittalerujuugamik. Ilaatigut aamma nassuiaakkuminaattarput piffissami sivikitsumi. Assersuutitut saqqummiunnikuusatta Naalakkersuisumut assersuutaa ataaseq taasinnaavara. Uagut siunnersuuteqarpugut pakkatassiilluni sinerissap qanittuani qaleralinniarsinnaanissamut. Qummut killeqartillugu killia soqutaanngilaq sorliunersoq. Kisianni imminut akilersinnaassuseq assigisaallu inummiit inummut assigiinngitsorujuummat pulaffiginngilarput kisianni pakkatassiineq sinerissap qanittuani atorsinnaallugu eqqartorparput. Taavalu sinerissap avataanut pisassaqarnissat ujartorlugit qanoq aaqqiivigineqarsinnaanissaat imatut paasillugu pakkatassiinermi ilaaniarpit imaluunniit pisassaqarniarpit. Taavalu aalisarfiit assigiinngitsuulissallutik tassunga. Assersuutitut taava. Tassa imaappoq pakkatassiineq inuit ataasiakkuutaat killiliinngitsumik pakkatassiineq nungussinnaanagu. Kisianni pakkatassiinerup iluani annerpaaffilerlugu, minnerpaaffilernagu annerpaaffilerlugu. Taamaasilluta pakkatassiinermut ilaarusunngitsut pisassaqarusuttut periarfissillugit ujartorparput. Taavalu aalisakkat taakku pakkatassissutit aammalu kvoteqarfissat EU-kkut avissaartillugit inissisimanerat ujartorsinnaagaanni aamma taava biologit innersuussutaat malinneqarnissaat ajornannginnerulissaaq. Aap, taava kilisaataatilissuit, immaqa taava tassani ujartuiffigisinnaavugut, qanorlu taakku kilisaaterujorujussuit allamut nuussinnaavugut, assersuutitut. Taamaammat teknikkittaqarnera, taamatut qaasiortorujorujummik taavara. Kisianni naamik uagut ujartugaanngilagut taakku. Inuit ataasiakkuutaat pisuujuppata, pisuujunngippata susassarinngilarput. Killilersuinngilagut inuit ujartuisinnaanerinnut qanoq pitsaanerpaamik uanga ilaquttakka pilersorsinnaavakka. Kisianni ujartorparput kalaallit qanoq ikiorsinnaavugut ineriartornermut peqataasinnaanissaannut killilersornagit. Pisassanik killilersuissaagut aap. Kisianni ullumikkumut sanilliullugu eqqarsaataasut qiviarukkit aalisartukillisaaniarneq qanorlu illersorneqarsinnaava kingunissaat ilisimatuut aamma kisereernikuusaat, naalakkersuisut kisereernikuusaat, qanoq ikitsigilissanersut, nunatsinni aningaasarsiorfissat, immaqa taamatut taagaanni. Neriuppunga taanna paasinialaartoq aamma oqariartuutigigaanni immaqa imatut. Aqqutissanik ujartuinikuuvugut. Qanoq naaperiaatitsisinnaavugut. Kisianni soqutigineqanngippat aamma ataatsip oqaatigisaa ilumuuippoq ikinnerussuteqarpugut, allat amerlanerussuteqarput, uagut isumarput soqutaanngilaq. Suu. Kisianni taamaammat eqqumiigilaartariga sualummiit, Siumumiit politikkeqarnerartuusaarlutik, talerperliusut pissaaneqaramik, immaqa saamerliusut pissaaneqaramik partiip iluani utoqqatsissutigalugu inissittoortarnerat. Kisianni massakkut tikikkatsigu ukiorpassuarni eqqartorneqarnikuusoq taanna taavaat aalisarnermut inatsisissatut siunnersuutigisaat tassaagami partiip politikkianiit aallaaveqanngitsoq. Kisianni killormut innersuussutut takoriarlugit, imatut taava politikkeqarniarpugummi inissinneq malunnarami. Aalisartukillisaaniarnatillu killilersorniarlutillu pisassaat. Biologit innersuussutaat 5200 tons sinnilaarlugu Qeqertarsuup Tunuaniittoq ullumikkut 10.000 tonsimiittoq. Qanorluunniit 10.000 tonsimik 5.000 tonsimut apparsinnaagami aalisartukillisaanatillu imminut akilersinnaassuseq qiviaraanni. Naalakkersuisut siulittaasuusut taamani qineqqusaarami 400 kroner takutippaa 20 kronilu aajuna una allanngortariaqarparput iliuuseqarnikuunatillu tassunga inissinnissaat. Tusaasinnaalereerparput neriorsuutigeqqikkaat tassa anaama akisunerulissaminngooq arlaatigut immaqa taava neriuttut. Ila inissisimaffigisarput ilaatigut erloqinalaartarami. Hej Stine. Nuannersuaq uani oqaluuserilaarnerani tassaagami soorunami sukumiisumik pulaffiginngilara aalisarnermut inatsit. Aporfiusut, immaqa annerpaamik taava taasinnaavakka eqqartorpakka. Ajunngeqqutai ilaasa eqqartorpaat. Kisianni KNR-imut unneqqaallunga oqarpunga, inuerusaasoqarniartoq nalunagu uani inatsisimmi siunnersuummi. Sineriapput inuerusarusuppaat partiit agineri marluk. Qanorluunniit taava ajunngitsortaqarami. Taava aningaasat Excelimiittut eqqartorpagut. Inuit taava eqqartorunnaarpagut. Taavalu kalaallinik illersuisuusaarlutik. Inuiaanngooq kalaallit kikkuunngamik. Aajuna naqissuseqattaarpaat Kalaallit Nunaanni najugaqartut kikkulluunniit. Kalaallit kulturia suna tamaviaat eqqartoraluttuaraangatsigit partiit soorlu siuttoorusutut tamarmik kalaallinik illersuillutik. Kinalu kalaaliunersoq tikileraangatsigu bla, bla. Uani aana kalaaleq, Kalaallit Nunaanni najugaqarnikoq ukiut tallimat. Siunnerfigisaat. Qaammatit arfineq-marlunngortissinnaavaat, piumasaqaat peersinnaavaat Inatsisartuni ataatsimiititaliami. Taava maanna najugaqarnalluunniit aamma kalaalitut inissisimasinnaavutit. Ila allalluaannaruni, torrammik postboksilerlutik maani najugaqartut inatsisissaat. Soorlu taama kipparitsigisumik taava. Takoreeratsigu Pituffimmi Amerikamiut allaat isumaqarlutik kalaallit suliffigigaat. Takatserujorujussuaq paasigamik qallunaat suliffeqarfiutaat, Amerikamiut suliffeqarfiutaat kiffartuussisussaasoq. Nunatsinni adressiliinnarlugu. Isumaqavissimagaluaramik tassa nunatsinni suliffeqarfik. Nå, sinarfiansillattaalaarpunga, ukua immaqa tassa Inatsisartut ataatsimiinnerat nalaani oqaloqatissaaq amerlalaaramik. Ja. Rikard Geisler allappoq ukiortusilluni politikki tusarnaassallugu isummeqataarusunnartaqaaq. Tassa Facebook, YouTube-ikkut akissumik tassani imaattorpoq. Aalisarnermut inatsit qanoruna pisorlugu. Naluara qanoq Aqqalu Kramer Berthelsen allakkaluarnersoq. Aamma kinaanerluni nalulertorsuugaa. Uanga akunnattuunganngilanga oqartunga tassaana inatsimmi allaqqasoq. Inatsisissami siunnersuummi taamatut allaqqavoq. Inuit ataqatigiit taamaallaat oqaaseq inuit atorusuttarpaat partiitik atia taaneqaleraangat. Kina inuiunersoq ataasinnguamilluunniit taarusunnagu. Tassanilu aamma taasinnaallugu ila soorlu danskit, Dansk Folkeparti aamma tassa taanna paaserisaarnikuuaat inuit nunaat, menneskenes land, inuit land allaanerujuulluni. Tassa kikkulluunniinngooq inuiugamik, alle, vi er alle mennesker. Tassa. Taamaammat Kalaallit Nunaat, kalaallit piginngilaat inuinngooq nunaat. Taanna ila uanga akunnattuunganngilluinnarpoq qanoq innersuussinerlunga, uanga inatsisit aallaavigalugit allat maleruagassiaat FN-imi allaqqasut aallaavigalugit kinaanerlunga nalunngikkaluarpara. Kisianni akerlilerneqarpunga Inuit Ataqatigiinniit, Siumumiit, partiini allani immaqa taamatut oqaannaruma. Taamaammat ullumikkumut kinaassuseqanngilagut. Ataaseq takuara oqalliffimmi allattoq uanga affammi qallunaajusunga. Ilumuunngilaq. Unneqqaallunga taassavara uanga danskisut innuttaassuseqarpunga. Maani nunatsinni kalaaliunerartut tamavimmik danskisut innuttaassuseqarput. Kinaassuseqanngilagut allamik. Taamaammat danskiuvugut, affammi danskiunngilagut, tamakkiisumik tamatta danskiuvugut. Kisianni nunatsinniittoqarpoq inunnik kingoqqisuusut. immikkut pisinnaatitaaffeqartut allaat namminiilivinnissamut periarfissamik peqartut. Kisianni taakkuunngillat danskisut innuttaassusillit tamavimmik nunatsinni najugaqartut. Danskinik innuttaassuseqartunik maani najugaqartoqarpoq danskiusut. Soorlu danskit nuukkaangamik nunanut allanut danskisut innuttaassusertik annaanneq ajorpaat. Meerartaarunik danskit marluk, imaluunniit danskimik innuttaassusia ataaseq USA-liaruni, meerartaaruni Amerikamiorlu, taava meeraq taanna pisinnaatitaaffeqarpoq danskisut innuttaassusinik paarissallugu. Angajoqqaavit danskiummata. Kingoqqisuuneq apeqqutaagami nunani allani. Kalaallit Nunaanni taamaallaat naamik. Allamiuluarneruvoq. Nå, sianeqattaartut eqqarsaatigalugit ukua uanga sammilaarniarpakka. Taava TikTokimi allaanerulaartumik uanga eqqarsarpunga misiliilaarniarlunga taanna takulaarumaarparsi TikTokimi malinnaarusuttut. Alikkusersuilaarusukkama eqqarsarlungaana, ukua naammassereerukkit allat taava misiliilaassallunga. Ajunngilaq, ukorsinnguinnaq nangeqqikkumaarparput, suli sammisassanik ulikkaavippugut tikeqqikkumaarpugut. Tusaqqissuugut, aluukkut. Tusass.